Nunatsinni tigaagulliusaarniartarneq ukiuni kingullerni kinguariartorpoq. Nunatsinni tigaagulliusaat ukiumut pisassiissutineqartartut 19-iupput. Taakku kingullermik tamakkerneqarlutik 1996-imi pisarineqarput. Taamani taakkunaniit Nuummi arfinillit pisarineqarlutik. Nunatsinni ukioq kingulleq pisarineqartut katillutik qulingiluaapput. Taakkunaniit Nuummi ataasiinnaq pisarineqarluni. Nuummi pisarineqartarnerisa ikiliartuinnarneranut pissutaasunut ilaalluinnarpoq qanga tunitsivisarsimasup atorunnaarsinneqarsimanera. Nuka A/S-imi pilersinneqannginnerani GF-imut tunisaalluartarsimagaluarput. Nuka A/S-imiillu tigaagulliusaat nioqqutissiassatut pisiariumaneqanngillat neqitoqimmata pilisartuniillu pisiariumaneqarpallaannginnamik. Tigaagulliusaat tunitsivissaqarneqassannginnarpata affanniartartunit KNAPK-miillu aarleqqutineqarpoq, taakku IWC-miit nunatsinnut pisassiissutigineqartarnerisa ikileriartinneqarnissaat. Ukiuni kingullerni maqaasinartorujussuanngornikuuvoq taamatut tunisisinnaajunnaarneq. GFI nammineq Nuka A/S-inngorneratigut taassuma kalaaliminernik tuniniaanerup allamut nuunnera peqqutaalluni assut amigaataavoq. Taamaalilluni tigaagulliusaalluunniit maani tulaannissaa pilerinarunnaarnikuulluni. Tassa neqissaqarniarneq eqqarsaatigalugu taakkua immaqa oqaatigeqqaartariaqassaaq immikkut akuerineqartarput nunarput tamakkuninnga pisaqarsinnaanerminut. Kisianni massakkut Nuka A/S-ip kalaaliminernik nunatsinni tuniniaanera eqqarsaatigalugu allatut iliorluni pilerinarsartariaqarsimassapput. Taamatut arfannianinngaanniit oqaatigineqartarmat tuniniaatinneqartartut kalaaliminerniarfinni. Kisianni Nuka A/S isumalluutigineqassapput tuniniariaaseq immaqa allanngortinneqartariaqassaaq. Pikkorluppallaaqaaq Nuka A/S. Tassami Nuka A/S aatsaat aallartikkaluarpoq, kisianni suliassani pikkoriffigissaginagit pilerinarsaasariaqarpoq massakkorninngaanniit suli annertunerusumik. Niuertit sinerissami tamarmik attavigineqarnerat immaqa pitsanngorsartariaqarpoq. Aammalu Nuka A/S immaqa suliniuteqarsinnaavoq nerisassat taassuma neqi pitsaasup illinnarsarlugu opskriftillu immaqa assigiinngitsut unammisitsinnikkulluunniit anguniarneqarsinnaagaluarput, nerineqarnerulernissaa anguniarlugu. Tigaagulliusaat pisiarineq ajorpagut pissutigalugu annertupilussuarmik equtitsisarput siullermik. Qanoq paasillugu taanna? Tassa ima tigaagulliusaat angisuupilussuupput. Taava tunisassiorneq aallartippat imaassinnaavoq neqeroorujussuaq eqqunneqarsinnaagami ullorpassuarni suliassaq. Tassa imaappoq angallat aalajangersimasoq tulaassiguni. Taava tigaagulliinnik angallat tunisisinnaagaluartut immaqa angallatit oqarutta qulit. Taava tigaagulliusaat pataatsip tamarmi matussavai. Tassa taanna siulleq ila aporfiusinnaasoq. Annertuallaaq nalunartarpoq tigaagulliusaat mikisunnguunersoq imaluunniit angisuupilussuunersoq. Taannartaa nalunartupilussuuvoq siullermik. Ukulu tigaagulliit angisuusiat naatsorsorneqarsinnaalluni. Taannartaa pingaarutilerujussuuvoq uatsinnut. Tassa ilivitsukkuutaani ilaatigut tunisisaraluaratta imatut angallatit arlariilluta pisarisartakkagut eqqarsaatigalugit. Soorunami inunnut tuniniaaneq taama ajornakusoortigitillugu maannakkut pissutigulersut assut kipiluttunarpoq. Taamaalillutik ilivitsukkuutaani tunisisinnaannaarnermik kinguneqarnikuummat. Tassa massakkut soorlu tunisoqanngilaq imaluunniit pisaqartoqanngilaq tigaagulliusaamik. Sooruna pisaqartoqarnianngitsoq? Tassa kalaaliminertorneq maani ima akunnakusoortigilernikuuvoq allaat pilerinarunnaarluni taamatut arfermik anginerusumik tigaagulliit saniatigut piniarniarnissaq. Taanna assut ukiut tulleriiaat pisarisarnikuullugit soorunami qujanaakkaluarpoq. Taamatut pilerinartorsuartut soorunami ukiut ingerlanerini piniarniartagaralugit sammisinnaajunnaarlugit tunitsivissaq qularnaqimmat taanna assut ajorpoq. Taava aappaattut tigaagulliusaat misilittagai naapertorlugu Pisiartuninngaanniit pisiariumaneqarnera annikinneruvoq Chicagollinninngaanniit. Tassa imaappoq, taakku marluk killilereerput tassuuna. Tassa siunissami imaatarsinnaalluni aalajangertussaq naamik Chicagolli tassa, Chicagolliusaanik piseqqinnianngilagut. Taamaattuassanerpa? Tassa apeqqutaavoq pisisartut, apeqqutaavoq tunasassiornermi qanoq ineriartortitsisinnaanerput. Taakku kisimi killiliisusarput. Pisisartut qanoq isillugu, taava imaassinnaavoq imatut inerisaasoqartoq, Chicagolliusaat tunisassiarineqarsinnaallutik ajornanngitsumik pisiariumaneqarsinnaanera ajornarunnaarluni. Tassa taakku pisisartut tassani naggataatigut naalagaapput. Soorlu siornaakkunni pisaqaraangassi, ima qanoq pisarpisi? Tassa ilaatigut isumaqatigiissutereerlugu GFI-mut qanoq atsigisut tigusinnaaneraat apeqqutigeqqaariarlugu tassa tulaassisarpugut taavalu annertunersaat ilaatigut tunisarlugu. Taavalu ila kalaaliminerniarfimmi inunnut tunioqartarlugu. Taamanikkut. Tassa maannakkut ukiut kingulliit taamatut pisinnaajunnaarput una annertunerusumik pissutigalugu tassa. Taanna iserfiginnassavara, kalaalimerngit nunatsinni tunisassiariniarneri. Imatut immikkoortorneqartigilermata ungasippallaamut soorlu maanngaanniit Arsumut allaat Chicagollerniaqqusaasaraluarluta kisianni ukioq manna tunngatillugu aamma Chicagolliusaamik pisiumasoqanngilluinnarluni neqileriffimmi taqqavani. Soorlu Chicagolliusaarniartartunik oqaatigineqartut ilaa massakkut pilerinanngillalluunniit imaat pisarissallugit. Ima tunitsivissaqanngimmat soorlu una Nuup assersuutigissagaanni. Nuuk A/S-imi imanna oqartuassappat, akilersinnaasumik tuniniarnissaa anguniarlugit pigisariaqarpugut. Tamanna oqartuassappat taava Chicagolliusaarpassuit immaqa annaanneqaratarsinnaapput. Tassa taanna aarlerinarpoq. Soorunami nalunngilarput akuerineqartarput arfanniarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarminngaanniit nunatsinni qassit pisarineqassanersut Chicagolliusaat Chicagolliullu. Taakkua tamakkerlugit pisarisassanngikkutsigit aarlerinartumik pisinnaavugut, immaqa tuniumanerussinnaavugut, imaluunniit ikilitinneqarsinnaapput pisassaatinneqartartut. Taamaammat Nuuk A/S pisussaaffeqarpoq annertoorujussuarmik tassa. Aamma Nuuk A/S-ip atiata nammineq oqaatigereerpaa nunaqarfinni kalaalimerngit. Taanna taama nassuiarniarneqartarmat. Taanna tunngavigalugu sulissaginik tuniniaaneq annertunerusumik piginnaaneqarfigisariaqarpaa massakkut oqaanerteqarsinnaanngilaq pisisartut pisiumanngimmata pisisinnaanngilagut. Imanna soorlu KNI kajumissaarsinnaanngilisi imannak Brugsenit. Kajumissaarsinnaanngilisi oqarlusi imaat Chicagolliusaarsuit misileqitigut. Marlunnilluunniit aappaagu pisaqartitsilluta misileqitigit. Taamaaliorsinnaanerpisi? Taamaaliorsinnaavugut kisianni misilittagarput oqareersunga soorlu. Misilittagariikkat takutippaat atasinnaanerat siullermik killeqarpoq. Tassa imaappoq, aamma ukua eqqarsaatigissagatsigit, Kalaallit Nunaanni ilimaginngilara Kalaallit Nunaanni akilersinnaalernissaa taamatut tunisassiorneq massakkutut itsillugu. Uku Chicagolliusaaq pisiarineqaruni qerititsivimmiissinnaavoq sivikitsuinnaannarmik. Sivikitsuinnarmik. Taava atasinnaanerat tassani killilereerami ila. Tassa imaappoq Chicagolliusaaq ataaseq immaqa pisiariutsigu ukiup ataasersuup uninngasinnaavoq qerititsivimmi pisiarineqarnani. Tassa taavalu tassa killililluni. Oqarputit ila ajorpallaartoq Nuuk A/S taamannak. Saaffigisarsimanerpisi oqarlusi Chicagolliusaat pigisariaqaraluartut? Toqqaannartumik massakkumut saaffiginnissimanngilanga kisianni nalunngilara maani arfanniartuusut saaffiginnittarsimagaluartut tunitsivissamik pissarsiniarlutik. Saaffiginnittumik tusarnikuunngilagut toqqaannartumik Chicagolliusaat pisiariniarsiuk. Taava ataasiakkaani immaqa, kisianni qinnuteqavissumik oqarluni ilungersuulluni Chicagolliusaat pisiarisariaqarpasi imatullu tunisassiorneqarsinnaanera pissutaalluni. Taamatut saaffigineqarnikuunngilagut. Kisianni oqarfigineqarutta soorunami naaggaassaagut massakkut peqquneqanngilagut. Taakku pisiarissallugit. Aamma pissusissamisorsorinngilara taamatut inissinneqarnissarput. Tamatta aalisartut uagullu. kissaatiginngilarput. Tunisassiarineq pisiariumineqanngitsut taamatut pisariortussallugit. Tamatta annaasaqaatigissavarput naggataatigut. Aalisartut uagut KNI allanik pilersaarutinik ingerlatsivigisinnaasassaraluarutsinnik aningaasanik allanik atuisinnaaffissaraluagut mattutusinnaavara aamma taamaaliorluni. Qularnanngitsumik ukua tikangulliusaat ukiuni aggersuni pisarineqartarnissaat ikiliartuinnartussaassagunarpoq. Manna eqqarsartuarsinnaannginnerpa ima taakku tikangullinnilluunniit ima taarserneqartuuppata? Tassa iluatinnarpoq soorunami taanna uterturaluarpara. Taakkua arferit anginerit qipoqqaat eqqarsaatigissanngikkaanik taakkutuaarmata annertunerusumik. Soorunami malunnarpoq avannaatungitsinni mamarineqaqisut aamma suli iluamik nerineqartut. Kisianni nunap qeqqata tungaani taanna aamma immikkut nassuiaatissaqartinnaraluarpoq. Oqaluttuarisinnaagaanni suna pissutaanerusimasinnaasoq. Taamatut neqinik arfernup tunngasuni neriornaariartorneq. Tassa eqqaalaareerpara immikkut imaattumik. Avatitsinninngaanniit eqqussuinerujussuup allanillu nerisaqariartuaarnerup tamanna aamma pisuqataaffigimmagu arferneq neriunnaariartorneq. Arferup tassami nioqqutissiarisinnaasatsinnik nunatta iluani. Malertaasertuaannassappammi oqarluni naamik akilersinnaanngillat taakkua tikangulliusaat pisarigaluarutsigit, soorlu Nuka A/S taamanna oqassagaluarpat, Imannu taamanna oqareertoq soorlu. Siunissaq una eqqarsaatigalugu. Siunissaq eqqarsaatigalugu arfattassanik akuersisartut immaqa allatut iliorluni piumaffigineqarsinnaapput. Qipoqqarnik ilai taarserneqarsinnaaneq anguniarneqarsinnaavoq. Imaluunniit avammut niuerneq ammaanneqarsinnaavoq. Nalunngisatsitut Japanimiit tamakkuninnga aamma nerisaqarluartuusut immaqa tunitsivissaq pitsaasorujussuaq tassani nassaarineqarsinnaasagaluarpoq. KNAPK-minngaanniit arfanniartartunilluunniit massakkut soorlu ernumassutigineqartoq imaluunniit aarleqqutigineqartoq. Tikangulliusaagut tamakkerlutik pisarineqarneq ajorpata, taava una ataatsimiititaliarsuarminngaanniit IWC-minngaanniit oqartoqalissasoq tamakkerneqarneq ajormata allatut ajornartumik ikineqartariaqartut. Taama oqarnera tunngavissaqarpa? Tassami takoreerparput taanna 1994-imi. Taassuma aamma tungaanut tikangulliusaartassat nungunneqarneq ajortut. Malugineqangaatsiarput taavalu pisassiissutissanik isumaqatiginninniarnermi oqarsinnaavugut niuerutigineqartut. Tikangulliusaat 21 pisassaasartut 19-inut appartinneqarput taavalu taakkua marluk ilanngaatit tikangullinnik qulinik taarserneqarlutik. Tassa taanna ilisimaneqareerpoq aamma nalunngilaat 94-imi ukioq manna tikillugu tikangulliusaat nungunngitsoortarneri suli sakkortuseriaannarsimasut, tassami annertuseriaannarsimasut. IWC taanna siullermik. Tassa uagut, uanga maluginiartakkakka malillugit annertunerpaarpaamik nunat arfanniarnermik akerlerisaqartut taanna ataatsimiiffigivaat. Kisianni una NAMMCO ukioq manna tassa maani nunatsinninngaanneersumik formandeqalerfiusoq. Taanna neriunaateqarnerugaluarpoq illersuisinnaasutut. Kisianni taakkua arlaat nunani maani ungasissorsuarni taakku ataatsimiittartut nunat avannarliit eqqarsaatigivallaarnagit. Taakku aarlerinaateqarnerpaat qanoq iliuuseqariataarnissaat tamakkua pisarinngitsoortakkagut. Imaluunniit oqarutta pisarinngitsoortalikkagut tunngavigalugit qanoq iliuuseqariataarnissaannut. Taanna ernumanaqqutaa tassa uku 19-it tamakkertua, siorna soorlu siullerpaamik taama amerlanngitsigisunik pisaqarnerup. Taava ukioq mannalu aamma nungutsinngitsoornissap tassa maannakkut novembari qanilliartulereeratsigu taavalu imarput aamma apeqqutaasaqigami avataatungitsinni qanoq piniarniarnissamut tunngaviliisinnaassanersoq. Tassa avannaatungaani annertunerusumik maannakkut pisaqartoqarsimagaluarpoq kisitsisit eqqarsaatigissagaanni. Maani nunap qeqqani kusannerulaartumillu tikangulliusaat suli attorneqanngillat. Tassa pilerinarnerujussuussagaluarpoq. Taamatut soorlu tamakkingajattumilluunniit tunisisinnaanermut tunngavissaqarluta piniarniarnissaq aallussinnaasuugutsigu. Tassa taamatut Sisinnaanermut tunngaviliisussamik amigaateqarnerup tassa ilaginnartippaa ukioq manna aamma. Pilerinaraluarpoq soorunami inuit ilaatigut suli mamaralugu mattaalu qiporaalu, aneqaalumi soorunami tamaasa pigalugu nerisarisarmatigit kisianni tamakkerlugu tunisinnaannginnera tassa pissutaanerpaavoq. Aamma asiutitsiinnarneq aamma soorunami qujanartarpoq. KNAPK-minngaanniit oqartuartarpa tigaagulliusaat soorlu amerlanerusariaqarput imannak pisagut naammaqaat? Qanoq oqaatigisariaasanerpoq, oqarsinnaanngilagut naammagiliilluta kisianni tassa arfanniarneq eqqarsaatigalugu tunitsivissaqarniarneq taanna aalajangiisuulersimarpat massakkut soorlu Nuka A/S oqarsimaneratut. Taanna qaangerniartariaqarpoq. Soorunami aamma KNAPK-p soqutigisarivaa ilaasortani aningaasarsiorfeqartissallugit aammalu tamakku piniakkat nalitoorujussuusut naluneqanngimmat aamma taakku tunitsivissaqartitsisornissaat soqutigisarivarput. Tassami ikiliartuinnassappata pisaasartut taava imatut paasineqarsinnaapput pisariaqartinngikkigut. Taavalu taakkua nalileeqqinnissaat ilimagisinnaavara tassa ukua neqissaqarniarnermi pisariaqartitsineq aallaavigalugu aalajangiisuusarmata aamma. Kisianni soorunami aamma uumasut amerlassusaat aalajangeeqataasarlutik. Taamaattumik nalileeqqaarneq peqqaassaaq uku aamma uumasut amerlassusaat massakkut misissorneqartut inerneri takoqqaarniarpaat. Taava tassa ilimanarsinnaavoq taamatut ingerlaannassagutta appartitsiniaasoqarsinnaasoq. Tassa qujanaassaqaaq soorunami taakkua aalajangiisartut pisassagut ikililissappatigit, aqutsisullu nunatsinni oqartuartut taakkua tonsi aalajangersimasut 600 tonsi pallimugaa taakkua atorfissaqartikkigut. Tamakku eqqarsaatigalugit qujanaassaqaaq arsaartorneqalissagutta. Aamma sungiusimaartuarnikuullugu taamatut piniarniarnerup soorunami qanoq pissuseqartinneqalernerup, sungiusarneqarnerup allatullu pilersut angallatteqarnerup tungaatigut isumaqartuarami tassa uku angallattinnguagut naleqqunnerpaasut, tassa tamakkununnga tikaagulliusaanut piniarniutigissallugu. Taava uggornassaqaaq una kommunitta aamma pilersaarutaa eqqarsaatigalugu pilattarfissamik eqqarsarneq ukiut tulliini pilersikkiartuaarneqassappat annaajorassagutsigit tamakku pisassat. Aamma annertunerpaamik taanna assorsuaq eqqarsaatigerusuppara nunatta iluani annertunerusumik kaajutitsisinnaaneq imaluunniit niaquteqarsinnaanermut tunngaviliisussamik nassaarniartoqarsinnaaneq. Tassa naliliisitsisarput imatut neqissaqarniarneq qanoq pisariaqartigaa, qanoq annertutigaa. Taava aamma uumasut taakkua pineqartut amerlassusaat, agguataarneri, arnavissat pisaasarpaat, angutivissat pisaasarpaat, tamakkua tamaasa nalilersorlugit imaat isiginnaartarpaat naggataagullu siunnersuuteqarlutik qanoq pisassat amerlassuseqassanersut. Tassa politikkikkut aalajangiisoqarpat nungukkiartuutaanngitsumillu amerlassusaat nikinneqanngippata politikkikkut piumasinnaavarput imaat taakkua nittenit ikilisinneqassanngitsut. Kisianni aamma takutissinnaasariaqassavarput illuatungaatigut pisariaqartillugit taamaattumillu pisarisariaqarlugit. Imaat politikerit soorlu immaqa akuliussinnaapput politikerit ilissinnut soorlu immaqa politikerinik una eqqumaffigineqalertut ilaat tikaagulliusaagut tamarmik pisarineqarneq ajormata. Taava immaqa oqarlutik allatut ajornera Nuka A/S pisisariaqartoq. Politikerit taamaaliorsinnaavaasi? Massakkumut tikillugu taamaaliortumik tusarnikuunngilanga. Naluara. Bestyrelseqarpugut, taava bestyrelse taakku bestyrelsimi annguttussaassavaat, taava bestyrelsitsinnut annguttussaassavaat. Taava uanga maanngaanniit oqarsinnaanngilanga tassuuna. Tassa massakkut isumaqatigiissutit naapertorlugit 98-iminngaanniit 2002 tungaanut pivoq. Taava 2002-minngaanniit aamma isumaqatigiissutit allat naapertorlugit pisissiisoqassooq. Taamanikkussamut takorloorisoqareersinnaanerpa? Ukua soorlu tikaagulliusaat tassa eqqarsaatigalugu. Tassani apeqqutaassapput tikaagulliusaat misissornerisa inerneri. Taavalu aamma takutitsisinnaasarput sanerluta pisarisarlugit. Tassa taassuma tungaanut suliniutit ingerlaqqissinnaapput. Imatut arlalinnik suliniuteqarnikuugaluaratta kisianni taakkua imaat ajoraluartumik iluatsippallaarsimanngillat, tunitsivissaqarniarneq ajornartorsiutaammat. Taava immaqa oqartoqarsinnaalerluni imanna ukua soorlu KNAPK-kormiut taamanna oqaatigisaat, taava arfanniartartut aamma oqaatigisaat, men aarleqquteqarlutik oqarmata taanna tunngavissaqarsinnaavoq. Tunngavissaqarpoq. Suu. Nuka A/S-ip aaqqissiinermini Arsuk neqileriffissatut malinni arfernik tunitsivigineqarsinnaasutut taamaallaat ammatippaa massakkumut. Taannalu sineriak tamakkerlugu arfanniartartut eqqarsaatigalugit illisissorujussuuvoq, tassami immaqa Diskobugtermiit tuniserusukkaluarlutik tamakkununnga Kalaallit Imaanernniarfimmuinnaanngitsoq tunisassanik periarfissaqanngillat massakkut taamatut aaqqissiisimanneq ajoqutaralugu. Taannalu uparuarsimagaluarparput avannarpasinnerusumik aamma tunitsiviliisinnaaneq anguniarneqaqqullugu. Kisianni tassa Nuka A/S massakkumut ingerlaatimini aaqqissiisimanera massakkut tassa taamaakkallarpoq arsaq kisimi tunitsivissaalluni arfernik. Tassa uparuaasimagaluarpusi taanna kinguneqarsimagunanngilaq. Suu, akineqanngilagulluunniit aamma, kisianni telefonikkut aaqqissiisut taakkua oqaloqatigisarnerini tikivillugillu oqaloqatigisarnerini erseqqissarniartarsimagaluarparput tunitsiviit ataasiinnaq atorneqarsinnaanngimmat annerusumik. Oqaannarsinnaavoq suna tamarmi arfernup tunngasut uninngasoq. Taamatut nioqqutissiorniarnermut tunngassuteqartoq. Taanna ajuusaarnarluinnarpoq. Aamma illikartinneqarnera taama nunap qeqqaninngaanniit taama tunisassiornerup. Soorunami kujataatungaani pisassat immikkoortinneqartartut eqqarsaatigalugit iluaqutaasimassagaluarluni kisianni nunap qeqqani nioqqutissiornissamut imatut tunisassiornissamut annertunerusumik unitsitsivoq ingerlariaqqiffissaarullugu. Tassa soorunami aalajangiisartut tamakkua pinngitsooratik eqqarsarnera ingerlasariaqaraluarpoq. Annertuumik taamatut illikaaneq kujasinnerusumik innuttaasunut taqqavani iluaqutaassagaluarluni kisianni nunap qeqqani ataatsimilluunniit atorsinnaanngilaq taamatut iliarneq. Tassa piumasaqaatit nalunngineqartutut qaffasissupilussuupput tunisassiorfiup qanoq isikkoqarnissaanik. Takusinnaasarput naapertorlugu Nuka A/S-eqarfiit tunisassiorfiusinnaasut iluameersumik. Taamaallaat Arsummiippoq. Taamaammat Arsuk taamatut tunitsivittut ingerlapparput. Makkuli allat tunitsiviit aningaasarpassuit aatsaat atorlugit allanngorsarneqarunik aatsaat taakku piumasaqaataasut. Pilersaaruteqarpisi? Naa, pilersaaruteqanngilagut, pilersaaruteqarpugut taamaallaat Arsuk nutarterniarlugu suli taamatut iluameersumik pitsaanerusumik tunisassiorfinngortinniarlugu. Soormitaava Arsummiittoq? Tassa Arsuk fabrikkia Nuka A/S-ip tigusimasaanut ilaavoq. Angisuujuvoq. Periarfissarpassuaqarpoq. Arlaleriarlutik aamma taqqavani oqarfigereernikuuaa tamakku. Averiaannaavoq, sulisoqarpugut pitsassuarnik aamma taqqavani. Tamakkuninnga sungiusilluarsimasunik. Uagutsinnut takusinnaasarput aningaasartaalu isiginnaaraanni apeqquserneqarsinnaanngilarluunniit sooq Arsummiissanersoq. Tikagullinniartartut, tikagulliusaarniartartullu eqqarsaatigalugit. Imaat soorlu Arsuup inissisimanera ila iluarineqarpallaanngitsoq. Soormitaava imaaliorsimanngilasi nunattaluunniit qeqqanut inissillugu taamaattoq? Tassami taamaaliorsimasinnaagaluarpugut. Kisianni aamma aningaasarpassuit atorlugit tunitsivimmi pilersitsisussaassaagut. Tikagulliinnaat pillugit. Kisianni aamma uanga, kisianni aamma immaqa suna tamaat nunatsinni qeqqanut inississinnaavarput. Takusinnaasara malillugu suna tamaavissuarmi nunatta qeqqaniittussaagaluarpoq. Kisianni taamatut piviusut isikkoqanngillat. Isumaqarpunga aamma Qaqortumi, taamaallaat una assartornissaa uanga taanna kisimi immaqa aporfittut isigineqarsinnaavoq. Arsummiinnera nammineq ajoquteqanngilaq. Assartornera taama, assartornissaa taqqavunga taamaallaat. Immaqa ajoquteqarsinnaavoq. Taannartaa susinnaanngilarput massakkorpiaq maanngaanniit. Nuka A/S tikagullinik 30-nik ukioq manna pisissalluni pilersaaruteqarpoq. Taakkulu ilaat Maannakkut nioqqutissiarineqarlutik aappaagulu 30-nik amerlanernik nioqqutiussalluni pilersaarutaarpoq. Sunamita tunngavigalugu Chicagollinnik 30-nik pisisimava? Tassa nunatsinni tunisinnaasagut imaluunniit tunisinnaasagut taama oqaatigilluinnarlugu tassa imaakkami arferit taavami tuniniarsinnaanngilagut taamaammat kalaallit uagut nerisinnaasagut tunngavigalugit taamatut pisiortorpugut. Aatsaat taama amerlatigisuni ukioq manna pisivugut tassa 30. Siornatigut 15 missaannaat pisiarisarsimagaluarput. Soormita taama amerlatigisut massakkut pisiarisigit? Tassa kalaallit aamma ilikkariartorsimagaat Chicagolliit immaqalu aamma uagut tunisassiornerput ataavartumik ingerlaleriarmat pisartugut amerlasimapput. Tassa Chicagolliit tulaanneqartarput Arsummut. Arsummi taava tunisassiarineqartarput. Neqai assigiinngitsunngorlugit, siatassanngorlugit, kuulassiliassat ilaalu ilanngullugit. Taakku taqqamani tuniniarneqartartut taava mattai taavalu orsuaq aamma tuniniaqqinneqartarluni. Imaluunniit suliaqqinneqartarluni taqqavani. Tunisassiagut taqqavani ima ingerlasarput. Imaluunniit tunisassiornerput ima ingerlavoq. KNI imaluunniit Brugseni imaluunniit naatsumik oqaatigalugu pisisartugut. Aperineqartarput. Qanoq ukioq manna qanoq annertusisuminik pisinissarsi naatsorsuutigivisiuk soorlu 2000-imi. Taava taanna tunngavigalugu tunisassiornissaq pilersaarusiortarparput. Qanoq annertutigisut soorlu KNI pisiariniarpai. Taava uku aalajangeriikannerlugu tassa taamatut tunisassiortarpugut. Isumaqatigiissuteqartarpugut. KNI taama Brugseni imaluunniit allat pisisartut. Taamatut amerlatigisut taama aningaasanngorlugu pisiarissavai. Taava taakkua najoqqutaralugit tunisassiortarpugut. Imaassinnaavoq assigiinngilaartut isumaqatigiissut naapertorlugu kisianni nalunngeqatigiissuterput imaappoq taakku immaqa plus minus silerneqarsinnaallutik. Tassa taakkua aalajangisuusarpaat KNI Brugsenilu soorlu ilissi soorlu oqaatigigit 30 ila pisiarisussaallugu ukioq manna. KNI aalajangiisorujussuuvoq imannak Brugseni. Tassa naamik, imatut inissisimagunarpoq pisisartut aalajangiisorujussuusarput. Tassani aamma soqutigisarigunarpaat tamatta aammalu KNI. Aammalu imaluunniit pisiniarfiit tamarmik. Una soqutigisarigunarpaat sapinngisamik annertuumik tunisinnaasatik sapinngisamik pigiuaannarniarsaralugit. Taamaammat takusinnaavarput ulluni kingullerni tunisassiat qaffariartornerat soorlu arferit, tassa imaappoq Chicagolliit tassani eqqarsaatigalugu. Aappaagu tassa naatsorsuivugut massakkut aappaagu qanoq annertutigisut pisiarissanerlutigit. Kisitsisaat aatsaat tassa suliaralugu aallartippagut. Kisianni 30-nik ikinnerunissaa naatsorsuutiginngilarput.